Zmiany klimatyczne, kryzys klimatyczny, każdy z nas to słyszy, ale jakoś tak nie bardzo się z tym utożsamiamy. Zanieczyszczenie środowiska. No okej, no ale co ja mam zrobić? Przecież i tak muszę dojechać tym samochodem do pracy. No, a na sam koniec wyzysk w pracy. Ale to raczej nie w Polsce. Gdzieś tam kraje azjatyckie. No dobra, i często też obwiniamy, że to duże przedsiębiorstwa, duże spółki tak naprawdę są są temu winne. To one zanieczyszczają i to one tworzą takie środowiska pracy. No ale ja nie mam wpływu, przecież jestem tylko jednostką. Co jeśli wam powiem, że możecie zarobić pieniądze i przyczynić się do przedłużenia życia Ziemi, a także poprawić warunki pracy innym? Inwestycje społecznie odpowiedzialne. Gdzieś to już słyszeliście? Temat dosyć nośny, ale co one tak naprawdę znaczą? Są to inwestycje, które łączą ze sobą cele finansowe, ale również preferencje dotyczące środowiska, społeczeństwa czy ładu korporacyjnego. A co to jest ten ład korporacyjny? To zarządzanie spółką. No dobra, no ale gdzie te pieniądze i jak mogę je zarobić? Więc w swoich badaniach skupiam się na efektywności takich inwestycji i chcę przekonać ludzi do tego, że te inwestycje sobie lepiej radzą w kryzysie od innych. Co to da? Namówię ludzi do tego, żeby inwestowali właśnie w te specyficzne inwestycje społecznie odpowiedzialne. Swoje badania opieram na funduszach inwestycyjnych. To takie przedsiębiorstwa, instytucje, które zbierają tych pojedynczych inwestorów i mają po prostu większy zasób pieniądza, ale również większy wpływ. Dla porównania powiem wam, że jeden z największych funduszy inwestycyjnych, w którym pracuję, zarządzał aktywami 1,5 tryliarda dolarów w 2020 roku. Tryliarda, czyli 18 zer. 1,5 tysiąca i 18 zer dolarów. No i teraz mamy wpływ, mamy pieniądze, możemy wpłynąć na te duże przedsiębiorstwa, ale i te mniejsze. A jak? Przedsiębiorstwa chcą, żebyśmy w nie inwestowali. Chcą powiększać swoją wartość. No więc mamy taki efekt kuli śnieżnej. Inwestorów pojedynczych, indywidualnych, instytucję finansową, czyli fundusz inwestycyjny, który dostosowuje ofertę do tych inwestorów pojedynczych, a z drugiej strony przedsiębiorstwa, które będą przez nas niejako zmuszone, aby przestrzegać tych właśnie zasad inwestycji społecznie odpowiedzialnych. No więc mamy do wyboru albo inwestycje, które przyczyniają się do zanieczyszczenia, wyzysku ludzi, albo inwestycje efektywne, które tego nie robią. Co wybieracie?